pyaw ai manap rai u ga. Lagaza online mungga lamang hta e Karai Kasang a mungga hpe garan katsan n-gun jaw na matu ahkaw ahkang hkying ten lu la majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai hpang anhte ni n-gun la na matu mungga ga baw hku nna, kanawn mazum mahku mara lam ngu na ga baw jaw da ai re. Shawng nnan Chyum daw hpe shawng hti na nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 21, daw kaji 15 hpe hti na re. Ya shanhte jahpawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun Petru hpe, Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta nang ngai hpe grau tsawra n ni? ngu nna san wu ai. Shi gaw, Rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, Nye a sagu kasha ni hpe bau nga u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Mungga ga baw hta e, kanawn mazum mahku mara lam ngu na ga baw jaw da hte maren, kanawn mazum ai ngu ai gaw, anhte shinggyim masha shada da, madang bung ai shada da, kanawn mazum ai lam hpe e tsun mayu ai re. Mahku mara lam ngu ai gaw, Karai Kasang hte masha lapran hta e anhte ni kanawn mazum lam hkrak ai, mahku mara lam hkrak ai hpe e tsun mayu ai rai nga ai. Shinggyim masha shada da kanawn mazum lam hkrak ai rai yang gaw, hpa bungli hta rai timung, yak hkak ai lam n nga sha, aloi sha awng dang lu ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Dai hte maren, Karai Kasang hte nang ngai a kanawn mazum mahku mara lam hkrak yang mung, nang hta ngai hta ra ai lam yawng hpe Karai Kasang gaw jahpring shatsup ya na rai nga ai hku re. Kalang mi anhte ni nawng nang chyum jawng kaw e jawng nnan hpaw ai ten hta hka grai yak ai i, hka grai yak ai ten hta e anhte gaw kahtet gaw kahtet, hka gaw shin mayu rai na, hka grai yak ai manghkang byin pru taw nga ai. Dai ten hta e, ndai wan jak jum ai, anhte a kanu kawa rai nga ai salang maru dau ni gaw, mawta hte rai na, ndai hka htung kaw na hka hpe shalun la rai na, shanhte a dum nta hta gaw hka hpe e nhpaw n ya lu lang ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai shaloi anhte kadai mung shanhte hte e n hkau ai re majaw e, hka naw jaw lang rit ngu kadai mung n tsun wa mai re. Rai timung, anhte na manang langai mi gaw, dai nta ni hte e hkau ai re majaw, hku hkau ai re majaw, dai kaw sa hpyi shin shin rai na, grai manu ai hku na shi lu nga ai hpe anhte mu lu ai i. Dai shaloi ngai hku na sharin la gaw, aw, masha hte atsawm sha hku hkau kanawn mazum ai rai yang gaw, hpa lam hta mung aloi sha lu la mai nga ai. Kanawn mazum ai lam n pri nem ai rai yang gaw, ayak ahkak re ai lam ni, n awng dang ai lam ni, hkrum hkra nga ai ngu hpe sharin achyin hkam la lu ai hku re. Dai hte maren, i kalang na anhte gaw, dai kanawn mazum lam pri nem ai kaw na i, n pri nem ai de e, anhte ni du mat wa ai ahkying ten ni law law nga ai. Madu wa, madu jan lapran hta rai timung, kalang nang ning re ai kanawn mazum ai lam hta e manghkang byin pru ai lam ni nga ai. Manaw manang ni a lapran hta rai timung, ning re ai daw hka mat ai ni lam ni nga ai hku re. Dai shaloi, shi mung akyu yawm ai, nang mung akyu yawm ai, ngai mung akyu yawm ai, ndai lam ni hpe e anhte ni sum kaba ni anhte sum hkrum lu ai ngu lam hpe e anhte mu lu ai hku re. Ndai Karai Kasang hte anhte ni mahku mara lam hta anhte hten mat ai rai yang mung, ndai hku na anhte gaw sum kaba hte e anhte ni hkrum sha na rai nga ai hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 hta Adam yan Ewa Karai Kasang a ga hpe n madat ai, lapu Satan a ga hpe madat nna yubak mara lu ai shaloi, Karai Kasang gaw shan hpe raw rap di na kabai kau mai ai hku re. Rai timung, Karai Kasang gaw bai sa ai, bai shaga ai i, n gaw n wai ai hte shan hkawng hpe shaga na, mara nga ai hte maren shanhte hpe e ari jaw ai lam ni nga ai. Rai timung, n gaw n wai ai lam mung naw madun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, daw kaji 21 hta gaw, shan hkawng hpe e shadum ngut jang, shan hpyi hpun palawng mung jahpun ya ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hpe yu ai shaloi, anhte ni Karai Kasang a ga hpe n madat ai, lale ai, rai timung, anhte a mara nga ai hte maren Karai Kasang gaw anhte hpe ari jaw ai lam ni, shadum jahprang ai lam ni, mara jaw ai lam ni gaw nga ai. Rai timung, jahtum e gaw Karai Kasang a n gaw n wai ai hta na lawt lu ai lam kadai mung n nga ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Ngut jang, Karai Kasang gaw e, yubak mara lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu aten tup shi myit mang nga ai, ngu hpe mung anhte mu lu ai. Myihtoi ni langai hpang langai, kasa ni langai hpang langai, ningbaw ningla ni langai hpang langai, hkawhkam hkawseng ni langai hpang langai hku nna, alang lang anhte shinggyim masha ni hpe e, shi hpang de rai wa lu na matu, bai shakut shaja ai lam hpe, bai shaga nga ai lam ni hpe anhte ni mu lu ai hku re. Hpang jahtum i dik shale hku na nga yang, Karai Kasang gaw anhte hte e bai mahku mara lu na matu, shi nan nan machyi hkam nna, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe jaw ya kau ai du hkra rai nna, shinggyim masha ni hpe hkye la na lam bai hpaw ya sai hpe e anhte mu lu ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi, yubak lu ai ni gaw anhte ni Karai Kasang hpang de si shang na matu yak la nga ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai. Karai Kasang nan nan she e machyi hkam nna, kalang mi anhte hpe e bai hkye la ai lam hpe anhte mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16 gaw, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang hte daw hka mat sai, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe, Karai Kasang shi nan nan bai shakut shaja nna, lam tam nna, anhte hpe hkye mawai la nga ai, ngu hpe e anhte mu lu ai hku re. Re shaloi e, kalang lang, ning re ai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpa mung mai galaw ai rai nga ai, rai timung, shi gaw shagrit shanem nna, anhte hpe e shi nan nan bai mawai la ai, hkye la ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Kalang lang, tinang gaw mara n lu dum ai, tinang hpe sa shut ai ni nga ai, rai timung, tinang mahtang she shi hpe bai asum jaw ra ai lam ni, shi hpe bai mawai la ra ai lam ni, shi hpe bai anhte gaw mahku mara la ra ai lam ni, shi hpe bai anhte bai i mawai la ra ai ahkying aten ni mung anhte hta e nga chye ai hku re. Dai re majaw, bai shakut la ra ai kanawn mazum lam ngu na, ndai ga baw kaji bai jaw da ai i, manyet lahta kaw tsun mat wa shaloi, Karai Kasang hte shinggyim masha daw hka mat ai lam hpe e, Karai Kasang gaw shi nan nan bai shakut nna bai kanawn mazum lam pri nem hka bai shakut la ai ngu hpe e anhte mu lu ai. Mala hka mat ai, n pri nen mat ai kanawn mazum lam hpe bai pri nen lu na matu, kaja nan, shakut nan shakut la ra nga ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Ndai zawn rai na i, hten za mat sai kanawn mazum lam hpe bai pri nen lu na matu, dingtawk lam, koi lam, loi lam n nga ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Tinang nan machyi hkam nna bai shakut shaja la ra lam ni rai nga ai hku re. Ndai hku rai na i, bai pri nen lu na matu, anhte ninggam mali hku na anhte ni sa wa ra nga ai. Nambat langai, mara hpe e raw dat ya ra nga ai. Nang n shut ai rai timung, nang hpe sa shut ai rai timung, dai shut ai wa hpe anhte nan nan i, aw, shi n chye na na rai nga ai i, shi ngai hpe myit shut ai majaw rai nga ai, ngu na anhte gaw mara raw dat kau ya ra ai lam ni rai nga ai. Mahte laika daw kaba 18, daw kaji 20 kaw na 21 hta, Petru gaw Madu Yesu hpe tsun ai i, nye a jinghku wa ngai hpe bai shut shut rai yang, ngai gade lang mara raw dat kau ya ra na rai ta, nga na tsun ai shaloi, Petru gaw, sanit lang rai ni, nga san ai shaloi, Madu Yesu gaw, 70 lang re ai, htam sanit rai na re ai, nga na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, manang na mara hpe e anhte ni gade lang rai timung, tsun n dang lu na ram rai timung, anhte gaw mara raw dat kau ya ra ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, mara hpe malap kau ya ra ai, n matsing ya i, mara hpe e malap kau ya ra ai. Esaia laika hta Karai Kasang mung da i, anhte shinggyim masha ni shut ai mara hpe ngai bai n dum ya sa na, nga na tsun ai i. Kaja wa nga yang, Karai Kasang gaw matsing na re ai rai timung, dai hpe shi gaw n dum masu su kau ya ai, malap kau ya ai i, ndai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw kalang lang anhte shinggyim masha shada da lapran kaw mung, shing rai na, malap kau ya ra ai lam ni law law anhte byin pru chye i. Lang lang magam gun nta gaw grau nna Satan gaw shalau ai. Mungga htawn sa ra yang she i, madu jan madu wa ga shai hkat ra lam ni, ga law hkat ra lam ni nga ai i, ngai kaw nan mung nga ai i, nye nta madu wa hte ngai hte i, nawku sasana nga yang i, ma ni na majaw rai na kun i, lama ma i, kachyi sha re manghkang na majaw rai na kun i, ga shai hkat ra lam ni nga ai i, re shaloi ngai gaw i, ngai ya mungga htawn sa ra, nawku hpawng sa ra majaw ngu na shi hpe tsawm sha i, hpa mung n tsun ai sha, sa mat wa sai i, le mat wa sai. Ya bai wa yu ga i, bai wa yang she, nang hte aging wa ga law hkat na ngu na myit da rai nga i. Rai timung, nawku ni sa, mungga ni htawn ngu na i, bai wa yang gaw, ya ngai gaw i, nta wa yang gaw i, nye madu wa gaw muk muk rai na nga taw na re, ngai hpe bai ga law saw na re ngu na myit taw nga i, ngai mung wa ga law na matu jin jin i, dai hku rai na wa i. Rai timung, nta du yang gaw shi gaw, mi na lam ni hpe hpa n dum ai zawn zawn i, ngai hpe mani sumsai hte hkap tau la i, hka ni du jaw ai shaloi gaw, ngai mung malap kau ya ra sai hku rai nga. Nang mi yat na ga ni bai tsun yu ngu na i, bai n mai ahprun la sai i, manang wa pyi naw gaw i, malap shakut ya taw nga ai i, dai gaw tinang gaw n mai ahprun ai sha, aw, an hkawng na dinghku ngwi pyaw na matu i, ngai mung i, shi hpe ga law n mai saw sai ngu na i, dai kaw na bai pri nai mat ai lam rai nga i, ndai gaw kalang sha n rai i, alang lang rai nga i, Satan gaw alang lang shalau ai, rai timung i, mara hpe e shada da malap kau hkat ai shaloi gaw i, dinghku ni gaw ngwi pyaw lam anhte lu la ai. Dai hte maren anhte mung i, manaw manang shada da mung anhte malap kau hkat ra ai mara ni mung law law anhte hta e nga na re i, dai re shaloi anhte gaw malap kau ya ra ai i, dai hpe e anhte gaw bai n mai ahprun ai sha i, malap kau ya ra lam ni anhte nga ai. Ngut jang masum hku na gaw, kalang nang gaw anhte a mara hpe e, tinang mara lu rai yang gaw, hpyi nem tawngban ai lam mung anhte ni galaw ra ai i, tinang n shut ai rai yang gaw, manang wa na mara hpe anhte raw dat kau ya ra ai, malap kau ya ra ai i, tinang nan nan shut ai rai yang mung, anhte gaw hpyi nem ra ai, tawngban chye ra ai i. Ndai Dawi gaw Bathsheba hte shut ai shaloi, myihtoi Nahtan sa shadum ai loi shi gaw, ngai shut ni ai, nga na shi yin la lam hpe anhte mu lu ai. 2 Samuela daw kaba 12, daw kaji 13 kaw na 14 hta e rawng ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai re ai shaloi Karai Kasang gaw shi a mara hpe mung raw dat kau ya lam hpe anhte mu lu ai. Nanhte shada da a mara hpe madun nem ga yang gaw, nga tsun ai i. Rai yang gaw, shada da anhte mara madi madun wa shaloi mung anhte gaw chye yin la ra ai, chye tawngban ra ai, hkam la ra ai i. Re shaloi gaw, shada da mung mara dat hkat nna, dai kaw e Karai Kasang gaw grau nna mara dat ai chyeju hpe e jaw na re ngu lam hpe e anhte mu lu ai hku re. Nambat mali hku na gaw, tsawra myit hpe bai shangang shakang hkat ra ai ngu lam hpe anhte mu lu ai. Yawhan laika daw kaba 21 daw kaji 15 kaw na 17 hta e, manyat ga nhpaw hta hti mat wa ai chyum mungga rai nga ai. Ndai gaw i, Yesu a sape rai nga ai Petru grai kamram ai wa, Madu Yesu hpe e ga sadi run ai i, ga sadi run ai, Madu Yesu hpe e sa rim wa shaloi, shi pyi naw i nhtu shaw hkra rai na shi kahtam ai rai nga i, dai hku rai na Madu Yesu hpe makawp maga ai i, rai timung, u garai n goi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na re, nga hte maren, Petru mung Madu Yesu hpe e n chye ai i, num nang e hpa baw sa tsun taw nga ta, la nang e i, hpa baw sa tsun taw nga ta, ngai n chye ai i, hpang e kalang mi bai i tsun yang mung, la nang e i, hpa baw ni sa tsun taw ai, ngai n chye ai, ndai lam ngai hpa n chye ai, nga na tsun ai i, ning dang ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw Petru hpe mada asi yu ai, nga i. Re shaloi gaw, ngai tsun ai hte maren nang hta byin wa sai n re i? Rai tim hpa n ra yaw, nga na i, Madu Yesu gaw shi hpe e yu ai lam rai nga ai. Dai re majaw, Madu Yesu bai hkrung rawt wa nna, alang lang shadan shaleng ai lam ni hta, Petru hte kaga sape ni hte arau, nga ni hpe kakang sha ai i, muk ni hpe sha taw ai ten hta, Madu Yesu gaw Petru maga yawng nna i, Petru e i, ndai ni tsawra ai hta, nang ngai hpe grau tsawra nga n ni, nga na san ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw i, Petru e i, nang ngai hpe ningdang kau ai rai timung i, hpa n ra ai, ya i, ngai na sagu ni hpe atsawm sha bau nga u, atsawm sha rem nga u, atsawm sha bau nga u, nga na, lit bai shatsam ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai lam gaw, Petru gaw Madu Yesu hpe nyet kau ai rai tim, Madu Yesu gaw mara dat ya nna, shi a sasana magam bungli hta e bai jai lang ai, lit bai shatsam ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Ngu jang, tsawra myit hpe bai shangang shakang hkat ai lam re ngu na mung, mu mada lu ai hku re. Kaga ni hpe n san ai i, Petru hpe sha san ai lam hpe anhte mu lu ai. Petru e, i, ndai ni tsawra ai hta, nang ngai hpe grau tsawra nga n ni? Petru mung i, rai sa, Madu nang tsun ai hte maren re i, ngai nang hpe grau tsawra nga nngai, nga yang, nye a sagu kasha ni hpe bau nga u, nga i. Lahkawng lang bai san yang gaw, rem nga u, nga i. Masum lang bai san yang mung, bau nga u, nga na bai tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, ning rai nna anhte a mala hka mat ai kanawn mazum lam ni hpe anhte ni mara dat ya ai hku na, mara hpe malap kau ya ai hku na, mara hpe n matsing ai hku na, ye, hpyi nem tawngban hkat ai hku na, anhte gaw shada da mara ni hpe e raw dat kau ya ai. Hta sha n-ga na, mara raw dat kau ngu jang, galoi mung shi hte bai n kanawn mazum sai, hpa bungli mung arau bai n galaw sai, dai hku n re sha i, shada da tsawra myit hpe grau nna shangang shakang ai hku na shi hpe lit bai jaw ra ai, bungli ni bai shatsam ra ai i, karum bai hpyi hkat ra ai i, ndai lam ni hpe anhte galaw rai yang gaw, anhte a mala hka mat ai tsawra myit ni hpe e, shada da bai anhte ni shangang shakang hkat ai lam rai nga ai hku re. Dai re hte maren, anhte a sumsing Karai Kasang mung, anhte hpe e ning rai nna shi hte daw hka mat ai rai timung, Madu Yesu hpe bai shangun dat nna, Madu Yesu hpe wudang ntsa jen hkam shangun nna, ning rai nna anhte hpe bai mahku mara na i, shi a matu nhtoi ni, shi a matu jum tai na matu ni i, shi a matu sakse ni tai shangun ai lam gaw, anhte a ntsa hta shi a tsawra myit hpe bai shangang shakang ya, lit jaw nga ai lam ni rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai re majaw, anhte ni Karai Kasang hte daw hka mat ai ahkying ten ni hta rai timung, manaw manang ni hte kanawn mazum ai lam hten mat ai ahkying ten ni hta rai timung, tinang a ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan ni hte ning rai nna mala hka mat ai ahkying ten, tinang a kashu kasha ni hte kanu kawa ni lapran hta daw hka mat ai ten, mala hka mat ai ahkying ten ni hta, ndai ni hpe anhte bai dum ra ai hku re. Shada da mara raw dat hkat lu ai ni, hpung masha ni anhte tai shajang ga, manang ni a mara hpe mung anhte ni raw dat ya ga, bai mahku mara ai hte e grai re na i, ngwi pyaw ai kun dinghku ni hpe anhte gawde sa wa ga, ngwi pyaw ai buga hpung ni hpe anhte ni gawde sa wa ga, ngwi pyaw ai uhpung uhpawng ni hpe anhte gawde sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe e, kanawn mazum mahku mara lam ngu ai ga baw hte lakap nna, ndai hte mi tsun net n-gun atsam jaw hpungdim dat ai hku re, grai chyeju kaba sai.